Lailun thuthang rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuni December ni 22, 2025, tlawngkai ni khat zanlam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl tla cu Falam peng ah doawknak a sosang sinsin. CC sungtel in Senthang hmunram ih mino ralrinnak an pe. Tidim le Rih zinpi tluan ah ralhrang dokalhnak ca an tar ti pawl an si. Thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Falam peng ah doawknak a sosang sinsin. Chin Brotherhood le hnaṭuanpi pawl in thisen le nunnak tam zet thawn ralhrang kut sung an lak theimi Falam khuapi la thei sal dingin ralhrang pawl cun hmun hnih rori in Falam khuapi an pan. December ni 20 sun in Falam khuapi pantu ralhrang pawl an rat domi ah Chin ralthuam kai sung minung panga pawl in ram le miphun hrangah an nunnak an pe. Cuvekin kap hnih karlak doawknak ah ralhrang lam mithi le hriamhma an tam. Hi thu ah CNODS cun Falam peng sung ralhrang pawl nasa takin kan do. Falam peng sung ralhrang doawknak kan fehpimi ah kanmah CNDF le Chin Brotherhood lawng kan si lo. Kan unau CNA le hnaṭuanpi pawl khal in ralhrang in do bawm. Khat le khat lungrual zetin ralhrang kan do tlang. Falam peng sung ralhrang kan donak ah online sin thuhla a phunphun a suak. Asinain a zaten a dik thluh lo. Leilam ahcun lungrual zetin ralhrang kan do tlang. Curuangah dunglam ihsin in dinpitu mipi pawl ih dinpinak le thazaang peknak kan ṭul. Diknak thawn ralhrang kan do vivo ding. Cuvekin hiti mipi pawl hnenah thucah ka duh. Falam kan timi cu khuahmin a si. Atu Falam peng sungih a ummi phunhnam 11 pawl lawng hi Falam mi an si lo. Falam khua sungih a ummi Kawl, Kala siseh, Tuluk tivek pawl kha kan zaten Falam mi kan si thluh. Curuangah Chin, Falam mi na sinak hi khuitawk na thlen khalah na thlah in na tan thei cuang zik lo. Thlah le tansan tum khal awla na pi na pu pawl ih sulphumnak, na nu le na pa pawl ih suahkehnak ram le khua a si thotho. Cuvekin khuitawk ram nuam khalah va um awla na thinlung sungah cun kan Falam, kan khuate tin na hlam, na hlam ringring ko ding. Cuti na thlahsan thei cuang lo ruangah tui kan dothlengnak ah kan ti theinak zawn cio in kan tel tengteng a ṭul. Cutin a si lo ih daitein na um men le ti theinak zawn in bawm ah in bawm lo ah maw, kan miphunpi bawmtu cu khuitawk in sum a ra thotho ding ih kan miphun cu kan hlawhtling thotho ding. Cumi tikah kan hmai kan lo hnawl lo hmanah a thu le hla in a lo hnawl ding. Nang cu hnawl na si ding. Curuangah daitein um men loin na ti theinak in dothlengnak ah tel ve aw. Cule kan CNO CNDF hi atu hnak ih cak sin le tluang sin ih ke kan kar thei sinsinnak dingah cun Laitlang, Lairawn le ramleng ih ummi Falam miphun, hnathlah a ti awmi zaten kan ṭanrual a ṭul a si. Cun a hlan in rak bawm cia zo vekin tu khalah siseh, a ra lai dingmi kan hnaṭuannak pawl ah nan ti theinak sual in bawm hrih ko uh, in bawmnak hi lak hrimhrim lo ding, tiah CNODS cun a tlunlam vekin a sim. CC sungtel in Senthang hmunram ih mino ralrinnak an pe. Chin ramkulh Hakha peng Senthang hmunram sungah ralhrang pawl in raldonak vanzam thawn bom an thlakmi sungin kan himtlang theinak dingah hmunram um mino pawl dinhmun in rualpi komkhawmnak, bawlung sit le pannak, mino tamzet tel theinak le pannak hrimhrim tuah lo dingin Chinland Council kut hnuai hnaṭuan Senthang Central Council cun mino pawl hnenah ralrinnak an pe. Senthang Central Council pawl in thusuahmi sungah cun Myanmar ram sung mipi zaten hin thuneihnak latu ralhrang hotu Min Aung Hlaing hruaimi ralhrang pawl cun anmah an zalennak ding hlawhtling zet ih hrilawknak an tuah theinak dingah nasa takin operation an fehpi. Leilam in operation an fehpi vekin tualsung mipi umnak hmun tinkim rori ah raldonak vanzam thawn operation an fehpi. Ralhrang pawl cun mawhnak nei lo tualsung mipi par lawngah si loin damlo tuamhlawm awknak sizung, cazirnak tlawng inn le mino pawl umkhawmnak hmunram pawl ah tihrim rori in vanzam thawn bom an thlak ruangah nauhak le damlo telin tualsung mipi minung tamzet an thi ih minung tamzet in hriamhma an ngah. Curuangah 2025 kum December ni 21 sun ihsin thawk hmun tinkim khua tinkim ih kan tuah ṭheumi mino pawl komawknak, bawhlung le pannak, mino thawn a pehpar awmi le a dang fellowship hmuahhmuah cu netai thusuah dang kan tuah hlan tiang thusuah dang kan tuah nawn lo ding. Thusuah kan tuahmi thlun duh loin dan a buartertu pawl cu a nung laimi dan le dun thawn an parah a na thei bikin hremnak kan pe ding a si, tiin Chinland Council sungtel Senthang Central Council cun ca an suah. Cuvekin Chin ramkulh Zotung, Zophei, Lautu, Mara le Senthang hmunram sung ih hrambun Chin dothlengnak sualtu pawl a simi Chinland Council kut hnuai ralthuam kai CDF Zotung, CDF Zophei, CDF Lautu, CDF Mara le Senthang Revolution Force, SRF, ZZLMS pawl cun mino hmuahhmuah ralkap ṭuan thluh dingin December ni 20 ni khemmi thawn ca an suah. An ca suahmi sungah cun tufang tualsung mipi pawl ih an duh bikmi le an ruahsan bikmi Federal Democracy rampi kan dinsuah theinak dingah nasa zet ih ralhrang doawknak fehpi rero lai a si vekin ZZLMS mino a simi hmuahhmuah ram le miphun hrang nan tikcu nan thazaang le nanmah rori ralkap ṭuan dingin kan lo sawm. Cuih tlunah pau dothlengnak caan sungah kum 15 ihsin kum 35 karlak pawl cu ZZLMS hmunram sungih poihruak thu a um ruangah khui hmunah khualtlawng lo dingah le zokhal poihruak ih khualtlawngtu pawl cu theihpinak catlap la hmaisa dingin ralrinnak kan lo pe duh. Cuih tlunah ralhrang thuneihnak an hram tiang kan phong thluh theinak dingah le mahten ukawknak a ummi Chin ramkulh kan tundin thei salnak dingah Chin mipi zaten kan lungrual a ṭul tiah CDF Zotung, CDF Zophei, CDF Lautu, CDF Mara le Senthang Revolution Force, SRF, ZZLMS cun ca an suah. Ramkhel zinzoinak tuahtu pawl cun ZZLMS pawl in mino ralkap ṭuan ding ih thusuah an tuahmi cu a dikmi a si. Mi zokhal rampi zalennak hrang ruatin ralhrang do ding cu an hnaṭuan pakhat a si. Rampi zalennak hrangah mino tampi kan ṭul. Chin ramkulh sung lawng hmanah si loin Myanmar ram pumhuap ih mino pawl in ralhrang kan do a si le a rei hlanah hlawhtlinnak kan hmu ding. ZZLMS pawl hin kum kim hrila kum 15 pawl an poimawh hi cu ruah ding a um. Amah ih kirhimnak lam khalah a si thei. An hrang an ruah tuk ruang khalah a si thei. Khatlam zongah kum kim hrih lo tiang an poimawhmi hi cu ruah ding tam zet a um. Ziangkim hi a ṭhalam si hram seh tiah ruahsannak kan nei tiah ramkhel zinzoinak tuahtu lam cun an sim. Kali, Tidim le Rih zinpi tluan ah ralhrang dokalhnak ca an tar. Sakai ramṭhen Kali, Tidim, Rih, India le Myanmar ramri fehnak motor lam zinpi tluan ah na vote in dan vekin mi thatnak thu pe hlah timi ralhrang pawl in a lim hrilawknak an tuahmi dokalhnak poster pawl cu December ni 21 sun ah felfal tein pehtlaih awknak lamzin tluan ah kan tar ngah fel tiah Kali Township People's Strategy Committee, KPSSC cun thusuah an tuah. Khuapi hrekkhat le ralhrang council pawl ih controlnak hmunram pawl ah ralhrang pawl cun dik lo zetin ralthuam rinsan in tualsung mipi pawl cu lo thei loin vote an pekter. Tuihlan nakin ralhrang pawl dik lo zetin an cangvai sinsin ding timi kan thei. Rampi zalennak hrang ruatin dothlengnak sualtu pawl in ralhrang kut sungin an lak theimi khuapi le khuate hmunram hrekkhat ih mipi pawl cu ralhrang pawl in ralthuam rinsan in a lem hrilawknak an tuah dingmi ah hramhram in vote an thlakter. Mi zokhal vote pek thluh dingin an forhfial. Cuih tlunah ralhrang um nawn lonak le a zalennak hmunram ih um mipi pawl khal ralhrang pawl in an tuah dingmi a lem hrilawknak ah vote pek thluh dingin thusuah an tuah ih an sunciami khuapi le khuate hmunram dangdang ih hrilawknak an tuah theinak dingah leilam in thazaang mipum tam zet thawn hmunram an nor vekin raldonak vanzam khal in mipi umnak pawl bat hrim in bom an thla. Mipi pawl in ralhrang hrilawknak an dokal ih vote an pek lonak dingah Kali, Tidim, Rih, India le Myanmar pehtlaihawknak lamzinpi tluan ah Zomi Federal Union, ZFU le hnaṭuanpi mipi ralkap pawl komkhawm aw in ralhrang pawl in an tuah dingmi a lem hrilawknak dokal thluh ding timi poster pawl cu felfai tein kan tar thluh thei. Hi hnaṭuannak sungah thazaang le tikcu caan cem ih bomnak in petu nan zate hnenah lungawi thu kan sim duh ngaingai a si, tiin KPSSC lam cun thusuahmi sungah an tarlang. Chin ramkulh Hakha khuapi le Tidim khuapi pawl ahcun a ra lai dingmi December ni 28 sun in an tuah dingmi ralhrang hrilawknak a ṭumkhatnak tuah dingin thutluknak a rak tuah zo ih a ṭumhnihnak hrang hrilawknak cu Chin ramkulh Thantlang, Tonzang le Falam khuapi pawl ah an tuah tum. Chin ramkulh Hakha khuapi ahcun ralhrang kut hnuai hnaṭuan vuan ṭhan an innsang sungtel le beunak hawl raltlan pawl cu lo thei loin vote an pekter rero zo thu ralhrang hriltlinmi Union Election Commission lam cun an sim. Curuangah Thantlang, Tonzang le Falam khuapi pawl ah ralhrang pawl in a ṭumhnihnak vote thla in hrilawknak an tuah theinak dingah ralhmai hmun hnih rori in ralhrang pawl cun Chin ramkulh an luhcilh. Cuih hmunram nor ralhrang pawl cu Falam peng sungih hmun hnih ah ralhmai an sial. Falam khuapi sung an luh thei lonak dingah Chin hriamkai pawlkom le hnaṭuanpi pawl in nasa takin an do, tiah Chin ram thuthang cun an tarlang. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate parah kan lungawi.